sa de, shi a tsawm myit dinring, n yawm ai chyeju hte, ngai hpe shi lam madun yang. Mungkan a yu nan tsaw, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum hpu hta lagaw hkak e a ni rai nga? Madu e, ngai nang hta manoi nga, kamsha nga, gumrawn ai myit hte na a mahde, ngai sa sha wa yang, nga sai hte na sha hpe jawm ya, nenhkawn hta, ngu ai yubak hpe gaw dat sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, mungdan ntsa na tsaw myit rai. Shut hpyi let hkum sa di, shi a tsawm myit dinring, n yaw ai chyeju hte, ngai hpe shi nan madun yang. Mungkan a yu nan tsaw, ngai hkawm sa ai lam hta, yubak hkum hpu hta lagaw hkak e a ni rai nga? Madu e, ngai nang hta manoi nga, kamsha nga, gumrawn ai myit hte na a mahde, ngai sa sha wa yang, nga sai hte na sha hpe jawm ya, nenhkawn hta, ngu ai yubak hpe gaw dat sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, mungdan ntsa na tsaw myit rai. Madu e, ngai nang hta manoi nga, kamsha nga, gumrawn ai myit hte na a mahde, ngai sa sha wa yang, nga sai hte na sha hpe jawm ya, nenhkawn hta, ngu ai yubak hpe gaw dat sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, mungdan ntsa na tsaw myit rai. Ngu ai yubak hpe gaw dat sai, chyoi pra ai wenyi hte rau rai sai, mungdan ntsa na tsaw myit rai. Grai ni hpe chyeju dum sai hku re. Lana de anhte rau sha mungga chyawm hkam la na matu, camera ပျောက်သွားပြီ Hkawn shakawn mat wa ai, ndai shayi sha ndai ni gaw, Jinghpaw ngai n lawm ai ya. Yawng gaw, hkang sha ni hkrai rai nga, pa layang hkang da, bum lang hkang da, kayau hkrai rai nga. Yesu Hkristu a sai a marang e gaw, Karai Kasang hpe ndai zawn e shakawn lu hku rai nga ai. Marku laika daw kaba 5, kaji 35 kaw na 43 du hkra, hti na gun lagaw la mayu hku re. Shi naw tsun nga yang, tara jawng agyi a nta na, ni sa du nna, na a shayi sha si mat sai, dai sara hpe hpa rai naw shatsang nga n ta? ngu mu ai. Yesu mahtang dai sa tsun ai ga hpe hpa n nawn nna, "Hkum hkrit et, kamsham ai myit sha rawng u," ngu nna tara jawng agyi wa hpe tsun dan wu ai. Shaloi Petru, Yaku hte Yaku a kanau Yawhan hta kaga shi kaw hkan nang na ahkang kadai hpe mung n jaw mu ai. Ya dai tara agyi a nta de du ma yang, kaming kamawng re ai hkrap ngu hkrap ngu ai hte sharung shayawt kaba hpe shi mada mu ai. Nhku de shang wa yang, nanhte hpa rai kaming kamawng re ai hte hkrap ngu hkrap ngu ai rai nga myit ta? Ma gaw si ai n rai, yup pyaw nga ai, nga nna shanhte hpe tsun mu ai. Shanhte chyawm gaw shi hpe asawng asang ngu kau mu ai. Shi mahtang nlang hte hpe shaden kau ngut jang, dai ma a kanu yan kawa hte shi hte rau nga ai ni hpe shaga la nna, dai ma a taw nga ai shara de shang wa ai. Shaloi dai ma a lata hpe shi jum da nna, "Talita kumi," ngu wu ai. Dai a ga lachyum gaw, "Mahkawn e, rawt u, ngai ngu de ai," nga ai rai lu ai. Shaloi jang dai mahkawn gaw rawt nna hkawm wa ai. Shi a aprat gaw 12 ning rai nga ai. Shing rai, shanhte nachying mau mahka mat ma ai. Dai amu a lam hpe kadai mung n chye mu ga, shi shanhte hpe grai di ginhtim da mu ai. Dai hta kaga ma hpe sha hpa jaw na shi htet da mu ai. Anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan ngu ai langai hkrai gaw, Chyum laika hti ai ni hkrai rai ga i, mungga madat ai ni hkrai rai ga ai. Dai majaw, ndai Chyum daw ndai hpe mung nkau mi gaw, lang hte lang, kahtap kala hti ai ni lawm na re. Nkau mi jaw gaw, Chyum laika ngu ai gaw, Hkristan re majaw gaw, Chyum laika ngu lu rai, ngu ai hku na sha ye. Tinang a bunghkum makau kaw kun, shing n rai, ndai tawtap kaw na, saboi ntsa kaw rai na kun, sadek ntsa hkan na, nhpu she hput ngan di ta, ngai mung lawm na re ai ye. Rai nga ya, Chyum laika law law hti nna, mungga law law madat ga ni gaw, ndai Chyum daw ni hpe na ga ni grai lawm na re. Dai majaw gaw, shi a lachyum hpe, sung htum ai lachyum hpe chye ai ni mung lawm na ga ai. Hti timung, madat timung, shi a sung htum ai lachyum hpe asan brang nga n chye ai mung lawm na ga ai. Ngai hte ngai gaw n bung na re ye. Hkrang a jang gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai makam masham sak hkrun lam ngu ai gaw, Chyum laika mung langai sha re, Yesu Hkristu Karai Kasang mung langai sha re. Rai timung, dai ni makam masham sak hkrun hpa na n bung a ta? Makam masham sak hkrun lam kaw kaning rai na me shai wa ta? Dai hpe anhte gaw sung sung myit yu ra ye. Kaning na shai wa ta, hpa baw shai a ta? Shai lam law law nga ai ye. Hkrang a yang gaw n mai shai rai nga ai. Kawa kasha, san seng chyoi pra wenyi masum lai tim langai sha nga mung anhte yawng chye ai. Chyum laika mung dai langai sha re yawng chye ai. Rai tim dai ni makam masham sak hkrun lam gaw e, shai ai lam law law mu lu ai. Hpa baw shai a ta? Hpa baw na shai a ta? Ai dai hpe e, anhte tana de ndai mungga na hte asan sha chye na hkam sha mayu hku re ye. Makam masham sak hkrun lam ngu ai gaw, chye na ra ai n re ye. Makam masham sak hkrun lam nga re majaw gaw, kam nan kamsham ra ai re. Makam masham sak hkrun lam ngu gaw, chye na ra ai n re, kam nan kamsham ra ai. Dai re. Ya dai ni ging na me makam masham sak hkrun lam gaw e, shai wa ta? Kamsham ai lam n nga ai. Mungga ngu gaw Karai Kasang re, anhte yawng chye ye Hkristan. Rai nna, dai ni anhte Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai, kamsham ai, kamsham ai nga hkrai rai nga ai. Laban jawng ye, laban shani nawku jawng sa ai, ngu mung taw hpa baw rai na matu sa ai. Karai Kasang hpe sa nawku ai, sa shakawn shagrau sha ai. Akyu sa hpyi ai, alu gumhpraw sa sa ap nawng ai, htam shi lu chyeju shakawn sa ap nawng ai, mahkawn mangwi sa shakawn ai. Ai mahkra gaw Karai Kasang hpe kamsham ai sak hkrun lam hkrai rai nga. Rai timung, mungga hpe n kam ai law law nga ai de. Hpa baw hpe kam a ta? Tinang na mahkrum madup, tinang na ningmu, tinang na machye machyang, tinang na myit hta hkam sha ai lam, tinang na myi hte mu ai, tatut byin taw masa, dai lam hpe kamsham ai law ai. Dai majaw gaw, dai zawn re myit hte Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai ngu gaw, gara hkaw na mung, Yesu Hkristu Karai Kasang a myit hpe anhte gaw lu la na n re. Yesu tsun sai, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, tsun da sai ye. Rai gaw ya, dai ni anhte Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai, anhte Hkristan langai hkrai, kaja wa ban sa nga saga ai kun? Anhte na ga na re ye. Moi, anhte Jinghpaw hpan kaw na sha rai nga. Mawdaw lam kaw e, mawdaw gwat na, o, hkrun lam de na wa ye. Langai, anhte Jinghpaw bawng ni sha ni gaw ndai yi sun hkaw na galaw ye, grau na gaw yi sun galaw ai law ga ai. Ai, dan ai nan dai, jan mung lau du wa sai ye. Anhte, ai, hpaw mi dinggai ngai mi gaw, grai na he manat ngan ai na, ye, manup mana ngan ai na he manat ngan ai lit gun na, lam kau kaw e, hkawm taw hpe mu ai majaw gaw, mawdaw a jang gaw manup na, gwat chyang na he hkawm ai re nga hpe, lai kau ta, lang da n lu hkring nga gaw ye. Ata na lai kau ta timung, mawdaw dik kabye na, jahkring na, bai htungnut hpang de, bai htungnut hkra rai na, ai dai, hpaw mi wa hpe, atung e ya, ya gara galaw ga de wa na re ni? Dai gaw, dai gaw wa na re, rai sa, rai sa, gai, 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 gai ya, nang mawdaw gaw, mawdaw hte un ta, daw gaw du hkra tsawm ma wa jahkrat ta na, i ya lam ang ai re majaw, ngu na, shi hpe yu matsan dum ai ye. Asak mung kaba wa sai, ana he manat ngan ai na, gun na hkawm ya, nsin he nta du wa na rai nga. Ai dai majaw gaw, matsan dum na shi he tsawm sha mawdaw ntsa gaw, shi na lit mung, shawng mawdaw ntsa hpai shalun ya na, shi hpe mawdaw ntsa tsawm sha shalun ya na, mawdaw gawt mat. Rawng gaw, ndai Batman ngu gaw, nyen hku mi rai, Jinghpaw, English hku mi rai, n chye law, nyen hku rai sam ai Batman ngu gaw, hpang de yu ai baw, pat le ye. Dai gaw Yuda yung rai kajawng mat ai ye. Hpa baw kajawng da la, ta shi manu na manat de lit li de gai kun ai yu matsan tup na she, atsang awang ye, hki ba de gai lit li de gai dai hpe, yu matsan tup na taw atsang awang atsawm sha lam mung n hkawm ra hkra pyaw de gai kun ta gaw wa sa na ngu na he, hka htaw rai wa ma. Mawdaw ntsa gaw la, lit mung bai hta gun taw rai nga ye, anhte na ga na re ye. Lit mung bai gun taw rai na ga, mawdaw na di hkrat na mung bai hkrit. Ja manat rai nang, ta maga mi daw, lit jum ga mi daw, mawdaw gaw manat rai mu na, rai kajawng mat ai. Rai gaw, mi shi lam hkawm lai gaw nang, lit sha manat ai, ya gaw nang de mung manat ra, mawdaw bai jum ra, grau lit shali ya bung mat ai ya. Dai hpa rai nga, dai ni anhte Karai Kasang Yesu hpe kamsham ai makamsham, sak hkrun lam. Hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit. Nanhte hpe ban sa shangun na, tsun ngut sai. Rai nga, tsawra nu wa ni, dai ni anhte lit ngu ai, lit li gun ai ni, lit li gun ai, lit ngu grai law ai ya, hpa lit, hpa lit, dinghku lit, shusha, tinang a shusha ni lit, hpaji hparat lit, hpaga yumga sut masa lit, htunghking lit, amyu ru sai labau lit, mungkan ga ntsa nga ten gaw, lit hkrai hkrai rai nga. Rai tim dai gaw, Yesu tsun mayu ai gaw, kaba de gai lit rai nga. Hpa baw lit rai ta, kaba de gai lit gaw, yubak lit rai nga ai. Yubak lit hta grau li ai grau kaba gaw, mungkan gaw n nga sai. Dai majaw, Yesu Hkristu hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit. Anhte shinggyim sha yawng gaw, lit li gun ai, lit li gun ai majaw, hki ba de gai. Anhte lit gun ga ni chye ye. Ngai mung bum ga gaw kaba wa rai, htaw bum moi awa naw nga. Mare kaw na, nta kaw na lam hkawm mat wa, nayi 12 chyan la, nayi 12 chyan. Sa ra dan re gaw he yi galaw ma ai, ngai kaba wa shaloi. Hkainu yi galaw ai, kani yi galaw ai, dai teng gaw kani ma hkai ai. Aw, bum tsaw ngu de gaw, maling mala lang an re gaw, adawt shakrin na he, anhte hkainu yi galaw, kani yi galaw. Dai gaw sa seng ai jang, dai gaw sa yup ai rai nga, dai gaw pansum galaw da na, dai gaw sa yup na bat mi ting ting, dai bungli sa galaw na, 6 ya shana de bai wa. A sa wa de gaw na he manat ngan ai na, gun ra rai nga ye. Lusha gun ra ai hte, namhpun gun ra ai hte, ai lit li gun ai ni, lit gun ga ni gaw chye na rai nga, salat ngu majoi he lui dan re rai nga ga ai. Ding re hta grau li ai lit, yubak lit gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit. Atim ya dai ni n wa ai, n wa, n wa, n wa ai majaw she, hki ba chyawng taw ai, lit sha a gun nga, yubak lit sha a gun, law law rai nga. Hpa baw majaw ding rai ta? Makam masham sak hkrun lam ngu hpa baw re ta, kaning re re ta, pyi n chye law law rai nga. Ai, ji woi ji wa ni prat kaw nan anu wa ni, kamsham ai Karai Kasang re majaw gaw, kamsham rai, ngu hku sha, ahtung labau hku na sha, dai hku Hkristan rai sai, nga jang, Karai Kasang hpe kamsham sai. Dai majaw, laban shani nawku jawng sa rai, alu nga jang mung bang rai, kyu hpyi rai, lang lang gaw, kam kam nga jang, lusha gam kyu mung hpyi rai, ngu dai hku sha, htung labau hku na sha, Karai Kasang e kamsham sak hkrun lam, makamsham sak, hpa baw re ngu pyi n chye law law rai nga. Dai majaw gaw, lit mung, ra hku na mung, n tsai hkraw i, hki ba mung n mat hkraw, dai hku rai taw nga. Hpa baw hpe kam ai, mungga hpe n kam ai, mungga hpe n kam ai. Ya dan na de anhte ndai Marku laika daw kaba 5, 35 kaw na ndai 43 kaw yu shaloi, grai yawn hpa mu ai i. Ndai gaw, tara jawng agyi wa, shi kasha, shayi sha, sak 12 nying re shayi sha ngai lu ai. Grai machyi kaba hkrum ai. Grai machyi kaba hkrum na, aya ndai tara jawng agyi wa gaw, hpa mi rai rai ndai Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu re. Si ai ni hpe pyi naw jahkrung ai Madu, myi kyaw hpe myi hpaw ya, ana, lahpang wa hpe ana na shangun ai Madu, alam n mai hkawm ai masha hpe lam jahkawm ai Madu, hkum katsing si hpe mung shamai sa ya Madu, re hpe shi gaw na lu ai, chye lu ai. Dai majaw ya, manu mana machyi kaba hkrum ai ndai shi a shayi sha, dai mung Yesu Hkristu shamai nan shamai sa ya lu ai, ngu hpe shi myit gaw kam ai, kamsham ai. Dai majaw ya Yesu Hkristu hpe sa shaga na sa mat wa ai. Gaja nan Yesu hte sa hkrum ai. Ana Yesu mung, ndai shi hpe sa shaga ai tara jawng agyi wa myit hpe yu la, gaja nan kamsham ai myit rawng ai. Dai majaw Yesu mung rai sa, nga na hkan nang ai. Rai yang, manghkang kaba gaw hpa baw rai ta? Yesu Hkristu shi a makam sham myit hpe mu na Yesu grai kabu ai hte i, hkan nang wa gaw she lam gaw n myit mada ai, 12 nying tup sai htaw ai num hte hkrum ai. Anhte 12 nying tup sai htaw ai num hpe hkrum ai le mung, Yesu ndai num dai myit hpe yu le mung, hpa baw bai mu lu ta? Aw, grau na makam masham kaba ai shayi sha rai taw nga ai. 12 nying tup sai htaw ai nga jang gaw, kaning rai na, anhte sawn yu ga. Matsat shabat rai nga ai. Anhte na yu, masha wuhpung hpawng kaw mung, mai dung hkawm ai n rai, masha wuhpung hpawng kaw mai nga hkawm ai n rai. Dai zawn e, matsan shen rai na, nga ra ai, 12 nying ting, gade ram jam jau na shi, gade sha mai mayu na, mai mayu ai majaw gaw, chyi sara langai mi kaw sa, sa si, n mai, wora sara gaw mying kaba law, dai sara wa gaw grai chye si law, da jang dai mai na re bai sa, bai si, bai n mai, wora sara wa jaw gaw, grai mying kaba ai bai nga, yang dai kaw bai sa si, wa langai kaw bai na, bai sa si hka. Chyum laika kaw yu loi, tsi sara law law lata kaw, tsi sara law law ngu jang gaw, yam de gaw, marai 15 lahta de rai mat sai ga rai. Mai mayu ai majaw gaw, sara langai bai si, bai n mai, langai kaw bai si, bai n mai, langai kaw bai si, bai n mai. Hpang jahtum gaw, 12 nying na mat. Si hkrai si hkawm, si hkrai si hkawm, 12 nying na mat. N mai sha n-ga grau sawng wa ai. O, ngai shangai ai dai daw, dai hpang ga, ngai hte rau kaba wa re law, anhte rau kahtawng buga awa woi de mare rai nga ai. Dai gaw e, shawng nnan daw, awa mare de hpang e, shawng nnan daw sa nga wa, htawng bum de na ye yu hkrat wa ai, rai nga ma ai. Anhte na gaw dama ni rai ma ai. Dai ni ma la kasha law ma, mahka mahtang rai nga, hpungdim wa rai nga. Dai ngai hte rau kaba wa re ai, majing malang re re law, anhte hte rau kasup na rau, le bum ga na jawng lung na kaba wa, shabrang rai sai ngu ga le, sak 13, 14 ram du hkra rau kaba wa re. Hpa maram jing malang re, a kaja re masha re. Dan re myit htaw, Jinghpaw mung Namti ka gaw ai shi kahpu ba nga ai, dai gaw lung wa mi, dai kahpu ba gaw wa nga ai mi, Hpang e gaw, dai na yu wang me, dai hku na hkra hkung na rai. Loi mi ra mat ai ngu na i, anat jawn ai zawn rai mat ai la. Shanhte tsun ai gaw, ndai shi nna ndai makau kaw ndai, wora magra i, nga magra nga nga la. Mwa nga i, dai baw kawa ai, kaw na she ndai, di ya ai shaloi he ndai, wora shi na, hkra hkung na rai, manaw dai tsawm n di ya ang sam ai nga, dai gaw bung wa na ha, matswi un wa, ana ga ai nga she, ayung chyaw hkra mat ai, nga mung tsun ma la, gara mahtang teng ai kun jaw n chye. Dai na majing malang rai, anhte hte sakshi jan du hkra kaba wa kaw na me, kaw na yu wang gaw, dai hku na nat shung ai zawn rai mat na, ya du hkra naw nga ai. Ma ni ngai nang Mandalay de rai n galai shai wa, rai nga lai, rai n galai wa le, nbaw nta naw wa du da, dai shinggyim naw wa mu ai ngai. Majing malang hta gaw rai nga tim, dai hku shi rai, lang lang nga jang gaw, shala, shingna duk chawng ye, dai hpe, sanat shatai lai shi gaw, sanat shatai na, majan gap ai. Da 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 da, dong, rang, dong, bawm mung kabai, myawk mung gap rai. Ret she nga let, htim gawp, htim gawp rai na, majan mung gap rai. Ana lang lang nga jang gaw, ndai shi, shabyi hkan e shi hte htwi la na, asai pru hkra hkra la, ai dai zawn re mung byin ai. Ai, dan e kanu kawa ni gaw grai myit ru na she, lang lang nga jang lat nta shadaw ni mung nhtu hte kahtam ai hta rai. Rawn na ha, lang lang dai nta makau hku lai wa ni hpe mung, shi yawng yawng hpe gaw n re, shi myi hta kaning re mu jang mare, wat nhtu hte mung hkan shachyut wa, re ten mung nga ai. Rai tim ya hpang daw gaw dai zawn jaw gaw n rai sai da. Rai tim ta hkaw sim re mam n nga la, hkawm hkrai hkawm, hkawm hkrai hkawm, shani ding ding nhkrang hkrai nhkrang, shi hkrai shi shaga hkrai shaga. Ding re. Kanu kawa ni gaw, tinang kasha ding rai ma, grai myit n pyaw mai mayu na gaw, si hkrai si hkawm, waw, galaw ka, galaw ka, dai kaw na sharau grai mai dat law, bai sa si, bai sa si. Hkumga re nga gaw moi gaw, ndai anhte dumsu loi, i, dinghku kaw nga jang gaw, manu mana shading da na nga ai law ga ai. Ai, shanhte dai dumsu loi mung mahkra dai, shanhte kasha hpe tsi na yawng kamawng mat sai. Tsun nga jang hpang htum gaw nta kaba, ai, du hkra run na hte, bai galaw galaw nta ban naw kaji he rai mat wa. Ai tsun mayu gaw, sut agan le ye, shanhte sut gan mahkra dai kasha hpe si hkrai si, si hkrai si, si hkrai si na yawng sut gan hte ganlut mat hkra. Ai tim n mai ya du hkra, n mai mat ta ye, dai zawn re mung, nga ai tatut anhte prat gaw, tsan shan rai nga. Hpa baw byin ai rem n chye. Ai tsun mayu gaw, ya ndai Chyum laika kaw rawng ai mung i, shi lahkawng ning tup sai htaw nga yang gaw taw, gade ram hpe mai mayu na. Ya yang nga jang anhte ndai mungkan ding dai, Corona na zinli ngu ndai, yawng yawng hkrit ai ye. Yawng yawng hkrit ai. Hkrit timung hka, du wa ai, jang gaw nkau mi gaw hkrum hkra ai, ya nkau mi jaw gaw, Corona hte ngai hte hpa baw seng at ni nga hku rai nga ye. Ngai mung Karai Kasang chyeju re ai. Ma ni Yangon kaw sa ai tim ngai gaw n machyi hkrum ai. Tim ni ningrum tau wa gaw machyi hkrum mat ai. Hpawt ni wa shaga law ngu hkai, dai ni nang gaw hka machyi mat sai gaw. Tai Yangon kaw tawn kata, ma na de lu du wa, shata mi chyan ting rai mat ai. Tsawmra mi si htu ra mat ai. Ya chyawm gaw Karai Kasang chyeju hte mai sai. Ndai zawn e Corona na zinli sha byin ai pa naw gaw, mai mayu dik na, wat lawan latan gara hku tsi ra ai, hpa baw sha ra ai, kaning rai ra ai, aking tsi ai rai nga i. Nang ya ndai shi lahkawng ning tup sai htaw num gaw kaning rai na, gade she mai mayu na, dai majaw gaw, shi lahkawng ning ting tsi ai ngu gade she gumhpraw lu ai num re ai n chye i. Shi lahkawng ning ting tsi ai ngu loi n rai nga, gumhpraw ram ram hpa n lu gaw, n mai byin ai i. Tam jaw gaw, daram ning ting na hkra tsi tim, n mai shang ga, asut mung ma galut mat sai, ya nga mat sai gaw, matut na tsi na mung n lu mat, Tsi sara wunyi gaw dai daram na hkra tsi hkau mat sai re majaw gaw, gumhpraw n lu tim, gumhpraw n jaw timung, nang daram na hkra tsi sai gaw, hkau chyap mat sai re mi gaw, nga na ma alaga tsi ya na ye? N tsi ya ye. Gumhpraw sa jaw wa hpe ha, tsang arang rai na, myi hte sum rai na, hkap tsi ya gaw, sara wun gaw ni. Gumhpraw jaw na wa hpe pyi naw, o, yu ai hte myap myap rai wa hpe gaw, pyi naw bai, yu kaji re nga ai sara wun ngu nye myit mung ye. Dai majaw ya shi gaw gumhpraw n lu mat sai majaw gaw, ra hku na lu si na, kadai mung n ra ma sai. Dai majaw shi lam htum mat sai. Matut na shi a ana ni hpe mai sai lu na lam n nga mat sai, lam htum mat sai. Shaloi she shi gaw Yesu Hkristu a shiga na, ndai 12 ni tup sai htaw nu mu. Yesu Hkristu a palawng matu sha pyi sa lu ahtawk n yang gaw, mai nan mai na re, ngu makam masham myit rawng wa. Dai majaw ya Yesu gaw ndai 12 ni tup sai htaw num hte bai hkrum na, dai shi myit hpe yu la kaja wa Yesu grai kabu ai. Dan ngan re gaw, Yesu shamai nan shamai sa ya lu ai ngu myit hte, makam masham myit hte sa. Kaning rai na, wa tai tai sa wa re pyi n chye ye. Yesu a palawng matu sha pyi ahtawk hkra n yang gaw, kaja nan mai ngu shi makam masham myit hte maren, Yesu palawng matu sa ahtawk hkra de, kaja wa mai mat ai. Ndai zawn e, 12 ning tup sai htaw ai num hte hkrum taw marang ai gaw ya ndai, tara jawng agyi wa, shi kasha hpe shamai sa ya na matu Yesu hpe sa shaga wa ya, hpang hkrat mat wa ye. Myit kaw gaw gade he, kaju kalim she n nga na, ndai num dan hpe mung she n pawt mayu na ye. Ya ndai num dai hte, ndai lam gaw mi a hkrum lu gaw, kaning nga ye. Ya, num dai hte hkrum chya na ya nye kasha, kaning mi e rai sana, aten gaw hka n rai mat wa, gade ning he, nga he myit nga dawng. Dan e na, shi myit de daw, n ji n mu nga ye, dan e na, ya ndai, 12 ning tup sai htaw num hpe Yesu kaja wa shi makam masham myit hte na shamai sai gaw ta, hpung shingkang kan tawng ngut ai hte, ya ndai tara jawng agyi wa nta de bai wa loi, wa kaja wa, nta pyi re n dung, nta na ni hkan nang sa wa ye. Hkan nang sa wa na, hpa baw sa tsun na ta? Na nsha gaw, na shi sha gaw si mat sai. Dai majaw ya ndai sara hpe hpa baw naw shatsang sa shara nga, hkum shatsang sha sa, na nsha si mat sai, nga. Ding nga le Yesu hpa baw tsun na ta? Yesu mahtang dai sa tsun ai ga hpe hpa n nawn nna, hkum hkrit ai kamsham ai myit sha rawng u, ngu nna tara jawng agyi wa hpe tsun dan wu ai. Hpa hkum tsang, hpa hkum hkrit, kamsham ai myit langai sha rawng u. Ding nga shaloi, kaja wa ya ndai tara jawng agyi, i, ndai wa mung, kaja wa, ya u, shi nta na ni shi a salung sala ni rai nga. Na shi sha si mat sai, dai majaw sara hpe hkum shatsang sha sai nga sa. Nga le kajaw ndai, shi salung sala ni sa tsun ai ga hpe na le gaw, grai yawn mat ai, grai myit hta hkam sha mat. Rai timung, kalang da Yesu gaw, hpa hkum hkrit, hpa hkum tsang, kamsham ai myit langai sha rawng u. Dai shaloi ndai, tara jawng agyi wa gaw, wo shi a nta na shi kasha si mat sai, nga na nan sa tsun ai dai ni ga, kabai kau sai. Gade ga hkap la ta? Hkum hkrit et, hkum tsang et, kamsham ai myit langai sha rawng u. Dai Yesu a ga hpe hkap la ai. Dai hpe hkap la ai. Dai majaw shi myit gaw, hkrap mayu ai myit, yawn ai myit, n rawng ai. Rai, Yesu a ga na hte gaw myit simsa lam lu. Ding rai loi gaw ndai ngam ai ni gaw n kam ai, n kam, n kam ai. Ya dai ma dai, si taw nta, o nta nhku de shang ai. Ka, ya nanhte ging re na me, dai ngan re na me, Kaming kamawng re, garu kachyi, hkrap ngu hkrap ngu re, chyawm nga ma ta? Ya ndai ma gaw, si ai n re gaw, yup pyaw taw nga ai, nga na tsun ai loi, shanhte hpa baw nga ta? A, rai nye madu. A, dang gaw, ya anhte gaw, si masai ngu na grai yawn chyawm nga ga la. A, ya nang hkye hkrang la madu, yup pyaw taw ai re nga jang gaw, a, rai sa, rai sa, madu e dang nga jang anhte grai shut sai nga na, myit mada lam pru wa i, n re i he, Yesu hpe asawng asang di kau ai. Nang hpa baw shaga taw ta, hpa baw hpe tsun taw ta, ngu lachyum le i. Nang sa jum yu, nang sa yu yu, n sa, n sa mat sang me. Nang lagaw lata ni jum yu la, kasi katsang rai mat sang me. Dan e n sa, n sa mat sai hpe me, yup pyaw taw nga nga gaw, hpa baw tsun mayu ga ma, nang lachyum pru hpa baw tsun mayu nga ni, ngu ai lachyum gaw shanhte gaw, Yesu ga hpe asawng asang, n kam ai, n kam ai, n kam ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte Karai Kasang Yesu hpe hkap la kamsham ai, kamsham ai, kamsham ai nga Hkristan ni, ndai mungga hpe n kam ai ni gaw, Yesu Hkristu hpe asawng ai masha re. Gade mi nawku jawng sa shaja, nang gade mi htam shi lu bang, nang gade mi alu gumhpraw law law shang lawm u, nang gade mi lusha gam kyu hpyi u, nang gade mi ap nawng daw jau u. Ndai mungga hpe na myit hta kaja wa, n kam ai masha gaw, Yesu hpe kam ai n re, asawng asang re masha re. Dai hpe dai ni n chye na ai law law rai. Dai majaw gaw, makam masham sa hkrun lam gaw chye na ra ai n re i, kaja wa nan kam nan kamsham ai dai re. Ya ndai tara jawng agyi wa gaw kaja wa kam ai, kam nan kam ai Yesu hpe. Mi mung shi gaw Yesu shamai nan shamai sa ya lu na shiksha hpe kam ai, dan na sa, sa shaga wa. E tim ya lam gaw dai hku na ma dai majaw, ya nta du wa loi gaw, na shi sha si mat sai. Na dai loi mi gaw, i, kajawng mat ai, myit hta yawn mat ai. Rai tim kalang da Yesu gaw hkum hkrit let, kamsham ai myit langai sha rawng u. A dai loi kalang da bai kam. E dai majaw gaw, u, nta gaw du wa loi, majoi kaming kamawng hkrap ngu hkrap ngu ai rai chyawm loi, shi gaw hpa zawn n nawn ai i, simsa lam lu sim. Hpa majaw, Yesu tsun sai. Ya ne shi sha ne gaw si ai n re, si mat ai n re, yup pyaw taw nga ai, kam ai. Kamsham ai majaw gaw, kaja nan simsa ai. Rai tim, n kam ai ni gaw gara hku ta? Asawng asang. Tsawra nu wa ni, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang Yesu Hkristu, Yesu ngu ai lachyum nga hpa baw, yubak kaw na hkye hkrang la na wa. Dai majaw, kaja wa nan hkye hkrang la matu Yesu hpe kamsham ai Hkristan ni gaw, yubak mara naw lu ai masha i, n lu mat sai masha i, n lu sai i. Hpa majaw, yubak a shabrai gaw si mat ai, Yesu si sai. Yawhan laika daw ba 1 kaji 29 gaw hpa tsun na ta? Hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak gun la kau ya ai Karai Kasang a sagu kasha hpe yu yu mu. Mungkan ga a yubak gun la kau ya sai, she nga Yesu gaw. Rai tim ya dai ni, hkye hkrang la matu Yesu hpe kam ai, kam ai gaw nga, yubak sha alu. Hpa majaw, tatut byin taw nga tinang a masa lam, mungkan masa, tinang a ra rawng gawng kya lam, tinang na tatut byin taw sak hkrun lam dai hpe yu ai. Ya ndai shayi sha i, 12, sak 12 ning re shayi sha, ya shanhte na ningmu hte gaw si mat sai. Rai timung, hkye hkrang la matu gaw, si ai n re, yup pyaw taw nga ai. Gara mahtang teng ai. Shanhte si mat sai nga na kaming kamawng hkrap ngu hkrap ngu re, dai teng ai i. Yesu tsun ai, yup pyaw taw nga ai, nga mahtang teng ai i? Yup pyaw taw ai, teng ai. Yesu dai shayi sha dai hpe shanhte, i, sharawn da de gawk de shang na, shi lata hpe jum na, hpa baw tsun na ta? Talita kumi, ngu ai da. Daw kaji 41 gaw ye, shaloi dai ma a lata hpe shi jum da nna, Talita kumi ngu ai, dai a ga lachyum chyawm gaw, mahkawn e rawt u, ngai ngu de ai, nga ai rai lu ai. Shaloi jang dai mahkawn gaw rawt nna hkawm wa ai. Shi a aprat gaw 12 ning rai nga ai. Shing rai shanhte nachying mau mahka mat ma ai. Si mat sai nga teng ai n re, yup pyaw taw nga ai, Yesu tsun ai teng. Dai hte maren la, dai ni anhte yubak ngu lu ai ngu dai teng ai n re. Yubak a shabrai gaw si mat ai, Yesu si sai. Lahkawng masum lang n mai si Yesu, kalang sha mai si, dai majaw gaw, hkritung yubak tawt lai yubak mahkra raw dat yeng seng kau ya sai, she nga. Rai timung ya, dai ni Hkristan law law, Yesu Hkristu wudang hta si hkam na hkaw kau hkrum ai sai hte raw kau ya yubak gaw, Adam ya Ewa marang ai hkritung, hkritung yubak lai. Kanu a hkritung gaw naw rawng na yubak kap ai. Dai shangai kaw nan nan lawm sa hkritung yubak. Dai gaw mahkra raw dat kau ya sai, n nga sai. Yesu wudang ntsa hpang jahtum tsun mat wa ga mung yawng chye ye. Hpa baw tsun mat wa? Ngut ma sali ai, dai mung yawng chye. Atem hkra hku hkam sha nga ma ta? Hkritung yubak raw dat kau ya sai, tsep kawp n nga sai, ngut ma sali ai. Rai timung, shinggyim sha naw rai nga ga rai majaw gaw, sak hkrung hkawm sa ai, si ai ten du hkra, myit shut mang shut tsun shaga tawt lai yubak ngu naw nga ai. Dai gaw hpyi nem tawngban ra ai. Chyum laika gaw dai hku n nga ai. Mungkan ga yubak gun la kau ya Karai Kasang a sagu kasha hpe, mungkan ga yubak ngu sa taw, mungkan ngu gaw nnan lat ngu nga, jahtum ngu nga. Rai gaw, anhte shinggyim masha ni yubak a mayam rai nga ga, anhte shinggyim masha hkum ngau shagu gaw, nang mungkan ga kaw nga nga ga ai. Dai majaw, mungkan ga yubak ngu sai hte gaw, hkritung yubak mung nang mungkan ga, tawt lai yubak mung nang mungkan ga gaw, mungkan ga yubak ngu sai hte, mahkra lawm mat sai, mahkra lawm mat sai. Dai majaw, Kolose ni kaw shagun ai laika daw ba 2 kaji 13, 14 kaw tsun sai. Hpa baw tsun da ta? Nanhte gaw tara tawt lai nna, nanhte a hkum shan a matu gadoi n hkam ai hte chyasi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau jahkrung ya manit dai. Anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe shi raw dat kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai, hkyet da ai ga rawng ai anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya nu ai. Wudang hta dai hpe dishkap let, shi dai hpe yeng seng kau nu ai. Wudang gaw mahkra yubak mara ngu hte seng na, hkritung yubak tawt lai yubak mahkra wudang tsa dishkap, mahkra raw dat yeng seng kau ya ngut sai, she. Dai na Yesu gaw ngut ma sali ai nga gaw, hkritung yubak gaw raw dat kau ya sai, tawt lai yubak naw nga Yesu ngut ma sali nga n mai tsun ai. Hkritung yubak mi rai, tawt lai yubak mi rai, anhte shut hpyit ai yawng mayawng da, yawng mayawng, mahkra wudang gaw dishkap yawng shangut shakre kau ya, dai majaw she ngut ma sali ai. Taw dai majaw, hkye hkrang la Madu Yesu nan pyi ngut ma sali ai nga jang gaw taw, ngut sai gaw taw. Rai timung ya, dai ni, hkye hkrang la Madu Yesu hpe kam ai Hkristan law law n ngut taw nga, n ngut taw. Dai majaw gaw, mungga n kam ai majaw gaw, hki ba la nna, lit li gun ai yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na nga timung, n lu ban sa taw nga. Hpa baw de seng na, yubak mara ngu de seng na, n lu ban sa taw nga. Galoi mung yubak hkam sha na, hpyi nem tawngban bai shut, bai hpyi nem tawngban bai shut. Dai majaw, mungga ngu Karai Kasang re. Dai majaw, kamsham ai ngu gaw, chye na ra n re, kam nan kamsham ra re. Ya ndai numsha na shinggyim sha na myi hku yang si mat sai le, kaja si mat sai. Rai timung, Yesu gaw yup pyaw taw ai. A dai teng ai. Ya anhte shinggyim sha sak sha ahkrung nga gaw si ai shani du hkra yaw. Shani shagu na sak hkrung myit shut mang shut tsun shaga tawt lai nga lai nga. Rai timung, Yesu gaw yaw, mahkra wudang ntsa gaw dik shakap na yawng mahkra, htani htana raw dat yeng seng kau ya sai, ngut ma sali ai. Tawt dam ya anhte gaw, mi gaw anhte yubak a mayam re. Anhte yubak a mayam kaw na Yesu si hkam na raw dat kau ya sai. Tawt dam ya anhte gaw gade mayam rai na. Roma laika daw ba 6 kaji 18, 18 kaw tsun da sai ye. Nanhte chyawm gaw yubak a mayam ni tai yu manit dai. Rai timung, nanhte hkam la hkrum ai sharin shaga ai lam hpe sharawng ai myit hte madat maram nit dai majaw, Karai Kasang kaw a nga u ga, yubak kaw na shalawt dat ai hkrum nhtawm, dinghpring ai a mayam ni nanhte tai wa manit dai, yu. Tawt dai majaw, anhte gaw yubak a mayam n rai sai, dinghpring ai mayam rai mat saga ai. Dai majaw, ya anhte gaw gade a npu kaw sak hkrung na, gade a mayam tai na, mi gaw yubak a mayam re majaw gaw, yubak hte seng na myit shang sha ai, yubak a mayam tai na sak hkrung. Ya gaw dinghpring a mayam rai sai majaw, kadai hpe gade npu kaw ngan e sak hkrung na, Yesu Hkristu Karai Kasang a lam madun wu lakawn ai shani npu ai. Yesu Hkristu hpe anhte gaw hpun sumraw ai ni rai sai, nga na tsun. Dai majaw, sasana matu kabu gara awng hkrawng hte Karai Kasang hpe nachying wa chyeju shakawn let, sak hkrung shaman yu hkam la ai kashu kasha ni langai hkrai rai sai. Dai hpe ndai mungga hte anhte hpe lam madun ai hku re. Akyu hpyi la ga. Tsaw htum hpung shingkang de hpring tsup ai Wa Karai Kasang e, nang madu hpe chyeju dum shakawn n ma ga ai. Dana de kalang bai, Marku laika daw kaba 5 kaw rawng ai tara jawng agyi wa makam masham sak hkrun lam hte seng na, dai ni anhte Yesu Hkristu Karai Kasang hpe kamsham ai makam masham sak hkrun lam, lam madun ya majaw chyeju dum ai. Ndai tara jawng agyi wa shi sha, shinggyim masha myi hte yu ga nga jang gaw, si mat sai. Hpa majaw ngang gaw, n sa mat sai ngu sai hte gaw, masha chyasi rai mat sai. Dai majaw ya shanhte myi hte, shanhte ningmu hte nga jang si mat sai. Dai majaw shanhte kaming kamawng hkrap ngu hkrap ngu re jawng, rai timung, Yesu gaw, dai shi sha gaw si mat ai n re, yup pyaw taw nga ai, nga tsun ai. Shaloi shanhte gaw Yesu a mungga hpe n kam ai re majaw gaw, Yesu hpe n kam ai re majaw gaw, asawng asang di kau ai. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte a ningmu hte anhte a myit hkam sha hku nga jang gaw, dai ni mung anhte gaw rai rawng gawng kya ni rai ga ai, dai ni mung myit shut mang shut tsun shaga tawt lai nga ga ai. Rai timung, Yesu Hkristu wudang ntsa zingri zingrat ninghkri si hkam na hkaw hkaw hkrum ai sai hte anhte yubak mara ngu hte seng na, hkritung yubak mare, tawt lai yubak mare mahkra wudang ntsa dik shakap let yawng, htani htana raw dat yeng seng kau ya sai, shangut shakre kau ya sai re majaw, ngut ma sali ai. Dai majaw, anhte gaw yubak a mayam tai yu sai tim ya, Yesu Hkristu a sai hte, htani htana san seng chyoi pra, dinghpring sai nga na nang madu mungga hte anhte hpe lata la sai, hkye hkrang la ya sai majaw, chyeju dum shakawn n ma ai. Naw ngam nga sak hkrun lam mungga hpe kam na masha law law hpe, Yesu Hkristu hte shachyen ya lu ai kashu kasha ni langai hkrai naw shapying da ya mi ga, Jinghpaw lamang hpe matut na shaman ya mi ga, dana na lamang kaw shang lawm ai kashu kasha yawng a wenyi sukram hpe salam sadang tup, shaman chyeju hpring su shaman ya majaw, chyeju dum ai. Naw ngam ai sak hkrun lam mahkra nang madu ta hta chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ga yang, hkye hkrang la lu Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta kabu gara chyeju shakawn akyu ra hpyi ap nawng ai sang Madu, chyeju Madu, Yehowa Karai Kasang hte Wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.